Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amin. Syalom. Di hamu amang inang na pinasupasu ni Tuhanta, tatangihon ma barita na uli, barita las ni roha di mingguta sadari on, i ma minggu parjolo dung Epipanias, na tarsurat di buku Evangelium ni si Lukas bindu 3, mamungka sian ayat 15 sahat 17, dung i diuduti ayat 21 sahat ayat 22, didok songon on. Managamnagam do bangso i, dirimpu be di bagasan rohana taringot tu si Johannes, atik beha Kristus ibana. Gabe dialusi si Johannes ma nasida saluhutna. Ahu do tutu mandidihon hamu dohot aek, alai ndang ro ma na gumogo sian ahu, na hurang tama do ahu mangkarhari tali sipatuna. Didihonon ni i do tu hamu Tondi Parbadia dohot api. Di tanganna do purpuran, paiasonna ma pardegeanna. Papunguonna do emena tu sopona, alai tutuonna do hurangkam i tu api na so ra mintong. Alai uju tardidi natorop i saluhutna, gabe dohot ma Jesus tardidi. Jala di na martangiang ibana mungkap ma langit, jala minjur ma Tondi Parbadia tu atasna marupa songon darapati, jala masa ma soara sian ginjang songon on: Ho do Anakku haholongan i, lomo do rohangku di Ho. I do sahatna. Di hamu amang dohot inang, Epipanias marlapatan hapapatan manang penyataan. Dihapapatar Debata hadirionna tu jolma i, asa mananda jolma i di holong dohot hatigoran ni Debata. Dihapapatar Debata ngoluna hadirionna, asa diboto jolma i na ro do ibana paluahon jolma i. Na mangurupi jolma i, yang menolong manusia itu. Jadi Debata na ro tu portibi on ndada Debata na holan tubu, alai Debata na patuduhon holongna tu hita jolma. On do lapatan ni Epipanias. Jala on do amang inang na disoarahon Johannes Pandidi tu angka natorop hatiha i na manjalo pandidion tu si Johannes Pandidi. Mereka berbondong-bondong datang untuk dibaptis dalam pertobatan. Yohanes Pembaptis menyuarakan, "Bertobatlah, persiapkanlah jalan, karena Mesias itu akan datang di tengah-tengahta ini." Alai boasa didok songon i? Karena memang sudah bertahun-tahun mereka mengharapkan, paimaimahon, andigan do ro Mesias i. Di ari parpudi, i ma sian panurirang Maleaki, adong do hata bahwa Dia akan datang, adong, ndang adong be barita i. Alai ro ma Johannes Pandidi mandok, "Persiapkanlah jalan, disoarahon muse, ternyata semakin dekat Dia akan datang di tengah-tengah kita." Alani i do las roha nasida, karena memang mereka sudah tertindas oleh Kaisar, oleh bangsa Romawi bertahun. Andigan do ro Mesias i? Tetapi inilah yang dijanjikan oleh Allah, bahwa Dia akan hadir di tengah-tengah kehidupan mereka yang sedang terjajah, yang sedang bergumul dan tertindas. Dan tentu inilah menjadi harapan semua orang. On ma na gabe pangkirimionta amang inang. Di tengah-tengah keberdosaan kita, di tengah-tengah kesulitan kita, tentu kita managam mengharapkan kehadiran penolong yang sejati. Dia adalah Kristus Tuhan kita. Jala on ma na gabe barita las ni roha di Minggu Epipanias di bagasan tingki on. Sai diparrohahon angka natorop i penampilan dohot cara ni si Johannes Pandidi na marjamita i, na dipasingothon nasida. Sangka ni roha nasida angka natorop i na si Johannes i do na gabe Mesias. Molo tabereng amang inang di Johannes 1 ayat 19 didok do disi disurathon, pola do disuru angka Jahudi sian huta Jerusalem angka malim dohot Levi manungkun ise do ibana sasintongna. Alai tung tangkas do dialusi Johannes i tu angka natorop i bahwa bukan dia Mesias. mengenal siapa dirinya. Johannes Pandidi hanya sebagai perintis jalan, pembuka jalan. Ndada ibana Mesias i, dia tidak berdusta. Ndang ahu Kristus i, inna nasida, marasing do ahu dohot ibana. Na sumangap do ibana sian ahu, inna. Adong beberapa hal dikatakan dalam teks ini, i ma di ayat 16 didok Johannes do, ahu do tutu mandidihon hamu dohot aek, alai na ro ma na gumogo sian ahu. Na hurang tama do ahu mangkatai tali sepatu. Yang lebih besar dan berkuasa dari aku, dia akan datang. Na paduahon muse didok ibana parasinganna dohot Jesus Mesias i, i ma ayat 17. Di tanganna do tuturan, paiasonna ma pardedeanna, papunguonna do emena tu sopona, alai tuturonna do rangkam i tu api na so ra mintor. Yohanes Pembaptis datang untuk menegur dosa agar mereka datang untuk bertobat dan menerima Kristus. Namun Kristuslah yang akan menghakimi mereka yang menolak untuk bertobat. Di tanganna do tuturan. Dialah yang menjadi hakim untuk semua umat yang tidak mau bertobat. Dison ma taida, amang inang, kebesaran ni si Johannes, lapatanna, sadar do ibana, holan perintis jalan do si Johannes i tu si Mesias. Ndang dipake ibana kesempatan dalam kesempitan. Boi do ibana mandok, i do tutu ahu do Mesias, inna. Tidak. Dalam kesempatan itu, dia justru mengatakan, "Bukan aku, tapi Dia yang akan datang. Melepas sepatunya pun kasutnya aku tidak layak." Ini menunjukkan bahwa ndang dibuat ibana sebagian na so jambarna. Kalau dia hanya sebagai perintis jalan, alai jago Mesias si Kristus i, dialah sesungguhnya yang menjadi penyelamat umat manusia. Yohanes Pembaptis menaruh hormat kepada Kristus. Ia tidak sombong atau meninggikan dirinya. Ia adalah orang yang tegas dan rendah hati. Sifat na songon on do na jarang taida di tonga-tonga ni parngoluanta nuaeng. Tetapi firman Tuhan saat ini, pertama dalam firman ini mengingatkan kita, hendaknya sikap rendah hati, tegas, menaruh hormat kepada Kristus, itulah yang harus ditunjukkan di dalam kehidupan kita sebagai orang-orang yang percaya. Ingkon taboto do ise do dirinta di adopan ni Debata. So tung adong na mambuat hasangapon ni Tuhan i. Unang tadok ala ni ahu do i. Unang ala ni hamaloonta, parbinotoanta, gabe tadok ala ni ahu do i. Bukan. Unang buat hasangapon ni Debata. Ala ni Debata do i. Molo dilehon ho amang inang tona manang poda tu angka pomparanmu do. Karena Tuhan memberkati ahu tu tanah parserahan on, dipasupasu Debata ahu. Hamu pe songon i, unang, jangan buat hasangapon ni Debata. Alai biarlah ibana semakin besar, tetapi kita semakin kecil. Ingkon sangap do ibana di bagasan ngolunta. Molo tung pe boi adong di sana viral nuaeng sahalak na boi pamalumhon na marsahit, ndang ibana pamalumhon i, alai Debata do mual hamalumon. Ingkon ibana do semakin besar, kita semakin kecil. Unang tadok ala ni gogonku, ala ni hamaloonku, parbinotoanku, ndang, tetapi karena Tuhanlah sumber berkat kehidupan dan sukacita dalam kehidupan. Alai, alani amang inang, di tonga ni parngoluanta, sai tongtong ma ibana na sangap. Di tonga-tonga ni angka ulaonta siganup ari. Ingkon tangkas do i amang inang di bagasan parngoluan. Na mangihut amang inang, didok di turpuk on bahwa Yesus turut dibaptis. Baptis Yesus ini bukan baptis proselit, bukan karena dosa, tetapi ada dua isi atau hal kenapa dia dibaptis. Na parjolo i ma, dia dibaptis untuk memasuki maut dan kematian. Dia telah menjadi solidaritas di dalam kehidupan kita, dia merendahkan dirinya di dalam kehidupan kita, dia mau mati dan rela menderita. Dia masuk kepada maut itu untuk merasakan apa yang kita rasakan. Maka pertama, dia dibaptis karena dia mau masuki maut dan kematian ini. Na paduahon, na tardidi ibana Jesus i, i ma penobatannya untuk memulai tugas-tugas dan misi pelayanannya di tengah-tengah dunia ini. Tutu ndang adong na boi mamula molo so dinobatkan, amang inang ate, dilantik. Dung dilantik do baru ula ma angka ulaon. Yesus dinobatkan dan dilantik untuk melakukan misi di tengah-tengah dunia ini, untuk memulai misi di tengah-tengah dunia ini, yang siap menderita di dunia ini. Dan tetapi Dia adalah Tuhan yang mau menderita juga bagi hidup kita. Alani i do amang inang, ketika Dia mau dibaptis dan Dia mau bersama dengan kita, Dia mau menunjukkan yang pertama, Tuhan Allah sudah membongkar rahasia kerajaan sorga, yaitu Kristus Mesias yang dinanti oleh para nabi telah digenapi. Yang kedua, jalan terbuka bagi semua orang yang percaya. Allah katakan, "Inilah Anak yang Kukasihi, kepada-Nyalah Aku berkenan." Kepada-Nya Dia berkenan, karena Dia berkenan, kita pun diperkenankan, dilayakkan menjadi anak-Nya. Karena Kristus diperkenankan, kita pun menjadi orang-orang yang dilayakkan. Mauliate ma di Tuhan. Karena kita menjadi orang-orang yang dilayakkan untuk diselamatkan. Allah memproklamirkan kepada dunia bahwa Dia adalah Raja, tidak hanya bagi orang Yahudi, tapi semua umat yang percaya, Dia menjadi Raja bagi kita. Yang ketiga, amang inang, Roh berupa burung merpati sebagai simbol hidup yang baru. Seperti Nuh, ketika air bah menjadi surut, seekor burung merpati menunjukkan bahwa bah itu sudah surut. Kristus datang ke dunia ini memberikan kehidupan yang baru bagi kita, keselamatan bagi kita. Bukan lagi air bah yang mematikan kita, memusnahkan kita, tetapi justru keselamatan yang diberikan di tengah-tengah kehidupan kita. Yesus memasuki kemanusiaan kita. Dia mau hadir di tengah-tengah kehidupan kita. Amang inang, sekarang boha do panandaonta tu Yesus i? Bagaimana kita mengenal Dia dalam kehidupan kita? Apakah holan sekedar sambing, asal ma binoto Jesus ibana, asal ma Kristen au? Ndang songon i. Ingkon tangkas do panandaonta tu Jesus i. Dia benar-benar datang untuk menyelamatkan kita. Dia tahu apa yang kita alami, amang inang. Pergumulan kita Dia tahu, amang inang. Hidup baik di on. Antong ingkon Debata do na pangasuh. Rap do Ibana mambuka angka ulaon siganup ari. Pangasuh Ibana, amang inang. Apalagi tong mambuka manang pada tahun 2022 on. Unang dope na so taboto aha na masa di ngolunta. Alai ingkon rap Tuhan i do hita mambuka angka ulaonta. Unang dirinta, gogonta, parjingotonta, ndang. Tapi rap do Tuhan i ma Tuhan, mambuka sude angka ulaonta. Jala marsangap ma ho di tonga-tonga ni ngolungku. Nunga ro ho hape tu portibi on, ndada holan tubu sambing, tetapi Engkau menyentuh kehidupanku yang menderita dan bergumul. Dia datang, benar-benar datang kepada kita. On ma na dinyatakan Kristus di ngolunta. Dia datang untuk kita, untuk saya, untuk abang dan inang. Antong rap do Tuhan i ma hita, amang inang, angka ulaonta, ingkon Ibana pangasuhon. Adong hupaujung hami jamita on, tabuka jo Buku Ende nomor 309, ayat 1, asa rap taendehon. 309 ayat 1. malugahon angka ngoluna di portibi on, karena Dia benar-benar hadir untuk menyertai kehidupan kita. Antong, pasupasu Tuhan i ma hita. Amin. Mauliate Amang, di barita las ni roha na hutangihon hami di bagasan tingki on. Ho do Debata na tutu, na ro tu portibi on, patuduhon, papatarhon holong ni roham dohot hatigoran tu tonga-tonga ni portibi on. Diboto Ho do losok ni rohanami, pojok ni rohanami, parungkilonnami, i do umbahen Ho Tuhan ro tu portibi on. Laho paluahon hami, manesa dosanami, pamalumhon ngolunami, dohot di hami gogo di tonga-tonga ni ngolunami on. Mauliate ma Tuhan, lam mananda ma hami di asi ni roham. Jala sai tongtong ma Tuhan solhot ngolunami tu adopanmu. Pasahat sude ngolunami holan tu adopanmu. Asa margogo hami, marhamonangan hami, laho mamolus taon na imbaru on 2022. Huboto hami Tuhan, ndang angka na masa di godang di taon on, godang angka tantangan parungkilon. Alai molo rap Ho hami Tuhan, di angka ulaonnami siganup ari, na monang do hami, na margogo do hami, laho mamolus saluhut taon na imbaru on. Ale Amang, sai tongtong Tuhan pangasuhon hami, jala urupi hami Tuhan, laho mangulahon angka ulaonnami siganup ari. Mauliate ma Tuhan, dilehon Ho ganjang ni umur di ruas huriam na marulang tahun di bagasan minggu on, ulang tahun kelahiran dohot pardongansaripeon. Ale Amang, lehon nasida ganjang ni umur, gogo nang bisuk, asa marbisuk nasida mamilangmilangi ari ni nasida, asa lam sai tongtong nasida pasahat ngoluna holan tu adopanmu. Sai tongtong lehon ma Tuhan roha dame, roha na masihaholongan di tonga-tonga ni huriam na marulang tahun pardongansaripeon. Sai tongtong ma nasida gabe saripe na patuduhon holongna, jala gabe patuduhon roha sitiruon di tonga-tonga ni humaliangna. Debata Amanami, asi ma roham, lehon di ruas huriam na tongon di bagasan parsahiton, hamalumon, lehon tu nasida Tuhan pos ni roha. Ambehon ma Tuhan tangan na gok kuaso i laho manjama matang nasida. Sai tongtong nasida manjoujo goarmu, asa dapotan las ni roha, hamalumon dohot pos ni roha nasida Tuhan di adopanmu. Ale Amang, martangiang hami nang di ruas huriam na tongon di bagasan habong ni roha, di bagasan tingki on, di bagasan minggu on Tuhan, pola Tuhan dialap Ho dua ruas huriam sian tonga-tonganami. Ale Amang, sai asi ma roham, lehon pangapulion di tonga-tonga ni keluarga na tininggalhon. Ai huboto hami Amang, Ho do pangapul na sumurung di tonga-tonga nasida. Sai tosi ma Tuhan pandedesi roha nasida, jala papos roha nasida, ndang taripon Tuhan nasida di tonga-tonga ni ngolu nasida. Ai huboto hami Debata na burju do Ho, na sai tongtong manarihon angka na ringkot di ngolunami, jala mangapuli rohanami na marsak. Mauliate rohanami di Ho Tuhan. Sai muse ma Tuhan pasu-pasu sian banua ginjang di tonga-tonga ni ganup hami saluhutna. Mauliate rohanami, martangiangnami di Ho di bagasan Kristus Tuhannami, asi ma roham di hami. Amin. Martangiang ma hita pasahathon pelean tu Debata. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehon-lehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na lehonmi tu hami peleannami tu Ho, sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasu-pasu ma i jala ramoti, asa hombar hasian hami pelean on patimbulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhite-hite Tondim, asa lam hutanda hami godang ni silehon-lehonmi tu hami, asa lam hubege mauliate tu Ho marhite-hite Jesus Kristus Tuhannami. Amin. ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesannami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala dirapoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna, Tuhanta mamasumasu hita. Horas. Horas.